In the chairman daughter, in a singing veta, kodi inungota, yeah. Zulu vala siketi, kuvalila jeketi, mumanipata pweti, zomwe mumachita. Mulibani? Ibe noga inodu mfankulu. Odione. Iwe muguyanga ndikuyangula ndini? Ine ndikakupateni uganyi othuka gali moto ndikukupatani tomoni. Mukanakala mukudwala ungamasuke ugali moto. Kumayangira chindu sokukosani. Bladizu wakati. Alo. Futo lagi antu akuntunduzi mukumfezeza. Kumfezeza kukufutani. Mundu wabwino hatani. Ine ndangulanda ku ugali moto pamene pondala kuisasha. Mkati ujazindi nalowe kufa. Zindi nalandi nyumba akena kumukutita kakati ine mundu oyipa. Abwino apangesha. Mundu ujanali mbale wanga amene ndimamusamalira ku chipatala ndine. Ndauza ati mundioneze ngati ine mundu oyipa. Amene ujatuzi kuloyamba limene anapita ku sukulu ndi ine anakosedwa mwayi kuti ine nafala pakabudula awiri ine ndinampaza likabudula lina. Ndauza ati musikala ngati mundu ujazanali mbale wanga. Oza sayimba azovoni umene kumakamba kanselo. Kodi mumalisa kumu? Utakali. Obepa. Mukuti mwamalisa papa. Tunota bukutani mfumbi. Kumati basi muntu mwamalisa chochi. Kapena mwina kusasolowera kuzuka magali moto Manigira nga muzai wote. Muntu basi chochi. Sanu ndisingati. 500. 500. Vima bototo awa ndiligali moto. Kapena kodi kakatizele mpani. Katenga ni 2000 musipita. Osadisa 500. Komaso chosukirachi ulendo wina musatenge chovana na ndi ugali moto wanga. Chifuka mtutu wanu wayi chosukira ukupangiza kuti gali moto ipange isizuluka. Mukona ndi uje ndi bulaki tu. Bazi muntu kumangopanga sindu sake alezi bazi muntu. Bige! Wakulu! Ampo? Mamamwe? Muntu wakulu. Gali moto indendi machine. Zintu zima sinta adamu. Moyo ndisha. Mamamwe gali moto. Shuma atu shimene shika. Malimu wakeo. Wadi yani inachokala kuchai ina kapena kuchapani. Kapena kumuloko. Kumene kokufuna kundipala mkama eti. Ya funa tidziwe. Kuti bazi kena kono ndikanena kuti chaina musinena kuti chuma CHOLANDA. Ndani za kusiwa kuti chinali chuma chachipwene wanga ushindakalala. Nde musimoze mungani imene ikusiwika kena kumukubwera nkukanena kuti China Japan kuti shata. Ndinacheka kwa bale wanga atamwalika. Ino ndi Bige. Ine ndi muntu wakulu. Koma license munapangitsa kapena mendera ID. Muntu wakulu mwabwera ndi ngani kapena ndisiro wa nyumba chifukwa mukondeka kuti lero mwabwera sofuna kutoleza na mister. Ine zindi kufuna kubala. Chimajeza ife ndanzanu. Sono muntu. Kodi mwana amene mwangogula gali moto basi muzingo khala serious zina zili zonse. Osati sokuti ife ndi ansanu kumanena kuti ife tinali ansanu pano asanga magali moto ndi kuti ndi usesha. Mokuti apapa mawa. Apapa ndikulowera ku area 12. Kumene kuli meeting ya makumucha. Ifeyo mabigeze. Ineno ndi mmene ndabwera muno mumwe ndachitika mwayi. Muntu wakulu. Chifukwa so ndikulala cha komweko kwa mbwetu. Kwa mbwetu. Inu kwa mbwetu kuchawera tofoja kwa mbwetu simakudziwa. Ndikuona. Koyandikana. Nde utenda ndibwera. Iwe ndi nzanga atasi. Iweyo gali moto lako ine ndikhozokwera nawo. Ine kubwera mmene ndabwera kuno kumu. Ndimafuna kuti ndikaone makolo anga. Umene koko ndi transport ndilibe ndi background imene palili. Ndene ndichitovutika anzanga gali moto ali nande ndimafuna mutenge kuti makolo athu akadziso ndisondanga athu agali moto. Iwe mukufuna kuti bazi nditenge ugali moto wanga undipite ku majomboko. Ndi ugali moto wangawo. Ndikupempha nzanga sulu ndikulamulira. Ine ugali moto wanga tunga kafike kwa mbwetu kwanu. Ndesimeti ngapange chifukwa ndikupita ku 12 kumene kuli meeting ya makumucha ansanga. Ndekuti ndita kwa kusiyana pa 12 po. Iniwe kwa mbwetu kwanu komusikapita noko. Ndaso watu mayangati nasi. Kaone kwa mama. Zopano iwe muntu wakulu ngati inu musikati mwazo wa mai yake. Muntu tusama kula pamasopa mayake. Muntu usama kula pamaso. Olo ng'ombe ila khala zoti kali ndi ana imadzabe zoti makulu anga ndawa. Iwe ndi chifukwa chake maganiso yanu ali ngati ng'ombe. Mumafana. Number plate imakhala ndi mauje na ma letters atatu. Muntu wakulu sikone kuti ngati mulibe ndani bwinoti kumane mawa zefen koloko. Mandota. Handisa mandota. Ndikusiwa kuti kwinako mukungofuna mundipope kuti mukwere nawo ugali moto mukapitirisa. Ndizinda maganiso. Kodi imendera fuelo? Amena disi. Mukufuna kukwera azi mukufuna. Ndikupezani piki. Ndakusani sipitani muzachiluze ngati. Oza mechiluza gaga ndiwa. Zanga yuma ja zanga ndishi. Iwa mpopa mundipindira gali moto.
Mundi bindira gari moto setomenya gari moto. Sikuti tikulita uyu asana pepele Chemandota. Sikuti jua lilowa asana pepele Chemandota. Tikumuti wa ife Kalibwe lake iye Chemandota. Tikumuti wa ife Kalibwe lake iye Chemandota. Amasitenga oti uwa kenako apuse Chemandota. Atikuye kanselo zake asana Vovo kamande kuwala iwe tasungulirani kumaona wayangula akupaza nikolera godi akupaza nikolera olozokolo na fali ati nandora inu kulakaza abwino mkasi wabwino sabu iwe sina lanunda beauty hapo sana bonye tu beautiful beauty iwe hapa mkulowela ziti hapa mulungu akaza kukota ine ndikulowela ku area 12 tifuka kunene ku meeting ya mabwana ansanga ndekuti potense undi umoti tione kuti tivanga bwanja beautiful beauty tabwera lino wa akale ukukwena ndito kwelani madam gentleman sifere kale oku yo sakala ndipuma taima ngai hapa muntu wakulta shika ngai pang'ono sika ndikufuna ndingopanga dongozolo na arrangement ndekuti taimani hapa muime pompa ndingokonsa sina sake nkati ndino ndikakosa siti nyamu aisizo manga na beauty utakala nyapo nenda oho ndekuti pamenepa mungodikira pang'ono ndoti ngosunda pang'ono oho ndekuti nokena muri lenga wamene pasogolopo amendoda iwe wapita kuda dawa maganiza bwana chifukwa cha nkazi kudi amironya da gali moto imene feta kulatu magali moto paliso gali moto pamene gali moto amahipi ngati mine yolandaso ya malemu ya masiye alapi ndi apa tibwerere kapena tidziveso ayi basi tiende umozi tikafika kwa mbwetu atiye namwe basi amwe ugali moto wasima taima ngai pang'ono ukufuta start taima ngai ukalanga tika taima ngai atizi ukalanga tini mafuta ujeni taima ngai kodi iwa beauty iwa beauty tamfani gai apa pani ngani ya mafuta eti tachoka kutali limosi eti beauty ampopa ujeni asibambo kodi ujeni apa ugali moto wangota mafuta nde mwayi kuti ndakumana nanu filling station ndiyo ndimati mungondika ngati ngotira mafuta awo tisipitirira ulendo watu kwa mbweto ulendo watu wake ziti mapita kwa mbweto kodi simo aja bwina zapupo ayu ndi nzatu tase kwambiri nende isanu tu sina sisi mangona kushitika kuma event ndipa ubali satana basi ndiye pa filling station takwera anosama chiro dandaula iwe ndo yasano yetu bwino ti ndikakunyuze nzanga ngati takwera iwe ndinusanga dasanga takwera changu ngalikali ampopa teka tamangani lambaka owasha bwino mangani bwino muntu wako badile sina train ko ai tabanga honi tuone honi so malaiti yasana malaiti muli museo ka mwantu kama nkota ziona amene asikanke woka ya anes jani wende bwino afu ai koma nakazima mati mundika kodi wamarona ngati 4 puse ai iwe wati tsemena jama chipongwe ndio tsikaruza pano moto kwankira gali moto yangu koma nangazi uje ndikanasezezana iya tikuonekera ngana ndopusa kwambiri asebana banje ndingoponda kapena uyo uyazikanke tu yeka ine ndikhoza kuti kumponda uyo hayi ine ndiponde bwana khoza kungoponda ka hayi basi sendizipita iwe tsikaruza fro wake gali moto tsemena chipongwe uyazikanke koma nwati bambo uyazikanke malemba amati pusisa kululukira ngana kululukira malemba komwe wakwankira gali moto yako koma nwati bambo tambutika ngani wewe wati tsemena chipongwe basi kwankira njani basi amene unapanga zinthu zopusa kwanji kodi wewe unapanga ndopusa kwambiri haya sanne kula apa ndi akita wafa ndikhoya kuti video iyi yakusangalatsa kotero musaiwale kupanga like share
komanso subscribe ku YouTube channel yathu pa subscription iyo ndi support imene mukutitani mukutipatsa kufika apo tuchema squad I love you.